Hai guys, welcome to my YouTube channel. Apa kabar? Semoga kalian senantiasa diberikan kesehatan ya. Jangan lupa subscribe channel ini agar terus berkembang dan aktifkan notification loncengnya ya. Oke. Nah, kebetulan saya menggunakan aplikasi VN. Nah, bagaimana sih? Kok nggak ada suara? Nah, kita langsung saja ya, cobain ya. Tuh kan gak ada suara. Nah, caranya kalian klik yang ini, yang bagian tadi ya, di bagian memasukkan video yang kedua. Setelah itu kalian cari volume. Oke. Nah, salah ya, volume. Setelah itu kalian, nah ini kan 0 ya. Nah, setelah itu, nah kalian udah ada suara kan. Nah, seperti itu caranya. Bisa kalian coba langsung ya praktikkan. Nah, ini udah jalan. Dan seterusnya, oke. Kalian bisa atur juga volume sampai 100%. Oke guys, dicukupkan sekian dulu untuk videonya. Kita lanjutkan next time ya. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Dan aktifkan pula notification loncengnya agar kalian mendapatkan video terbaru dari saya. Dicukupkan sekian, bye-bye.